الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Тахана рагӀера, оха беза ШаӀбан баттахьа, гӀийла хала бохкуш нахана а доккхуша, доккха рицкъан сагӀа ду. Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолуш йолу фондера, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, сагӀано Делан оьгӀазло юхатуху аьлла, бала а дӀаайбо аьлла, сингаттам а дӀаайбо аьлла. АллахӀ Дела реза веш дерг иза сагӀа ду. АллахӀ Дала и сагӀа бахьана долуш, вай Украина махкахь къахьоьгуш болуш болу вай вежарий толамца могуш-маьрша Дала цӀа берзабойла. И сагӀа бахьана долуш, АллахӀ Дала вай мохк Ӏалашбойла. Ша догӀуш долуш долу хӀара даккхий сагӀанаш бахьана долуш, АллахӀ Дала вай паччахь, цуьнан цӀийнан охӀла Дала Ӏалашдойла, Дала уьш могуш-маьрша лелабойла, Дала вай къам Ӏалашдойла, Дала сагӀа дойла хӀара сагӀанаш вай мехкан Аймани-Хьаьжина, вай мехкан Рамзан-Хьаьжина, Дела реза хуьлийла, Дала диканца бекхам бойла. Вай Дала элчане шариӀат.